kita teguhkan diri kita, anak-anak kita, cucu-cucu kita menjadi generasi yang kuat, generasi yang kokoh, mengikuti sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan sunnah alladzina min qablikum, bukan kebiasaan, bukan tradisi yang dibiasakan oleh orang-orang selain Islam. Sebab tradisi-tradisi yang tiang-tiang menika biasa akan menarik, Ibu Bapak, menarik, nyenengke, karena itu menjadi tradisi yang bebas. Opo-opo entuk, opo-opo ora dilarang. Memang jalan menuju neraka itu lebih banyak yang menyenangkan. Nek dalan menuju surga menika pancen banyak perintah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa Adama biyadihi min salsalin kal-fakhar wa ahdahu bi jawarihi wa asjada lahu malaikatahu al-muqarrabin al-anhal fasajadu illa iblis aba fata'a bil la'nati was-salam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah mukawwirul laila 'alan nahar wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh an-nabiyyul mustafal muhtar. Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala 'abdika wa rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa 'ala alihi wa ashabihi al-mu'minin at-tahirin. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lan tarda 'anka al-yahudu wa lan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sadaqallahul azim. Para sesepuh dalasan, para pinisepuh ingkang saestu kula hormati, ibu-ibu, bapak-bapak kang rosti jamaah majelis taklim jihad pagi ingkang kula hormati lan insyaallah ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sepisan malih monggo kula dherekaken sarengan ngujuaken puji dan syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Izin menika Allah ngeparengaken kula lan panjenengan sedaya lumebet wonten ing warsa enggal 2023. Ateges kula lan panjenengan sedaya menika pinaringan yuswa panjang. Mugi-mugi yuswa panjang ingkang Allah paringaken dhateng kita sedaya menika dados modal kula lan panjenengan sedaya menika dados manusia terbaik. Khairun nas dawuhipun Rasulullah, man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Sak beci-becike manungsa iku ya sing dawa umure lan becik ngamali. Yuswa panjang boten dipun sia-siaken, ananging saestu dipun gemeni sehingga boten wonten bab ingkang kita sengaja cengkah lampah kita kalian dawuhipun Allah lan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek mboten sengaja niku mboten napa-napa. Tapi kalau disengaja apalagi sudah abai, nun sewu kados wonten ustaz
ustad nopo kiai ceramah teng gereja terus dikomentari kafir, jawabannya nopo ora apa sahabat meneh. Ingkang ngaten menika saestu jawaban ingkang kirang wicaksana. Mestinipun sedaya ingkang kita lampahi menika dicermati baik-baik. Nek aku tumindak ngene iki cocok ora karo dawuh Gusti Allah, dawuh Rasulullah. Nek aku tumindak ngene iki cengkah apa ora? Menika mestinipun kita ngakosaken sehingga saestu usia yang panjang menjadi modal yang luar biasa untuk menghantarkan kita menjadi manusia yang baik. Ingkang nomor kali mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya menika boten namung yuswanipun ingkang panjang ananging fisikipun jasmani rohanipun pinaringan sehat wal afiat. Sehingga yuswa panjang didukung dengan kesehatan yang prima, didukung dengan fisik yang bagus, insya Allah kula lan panjenengan sedaya menika saged maksimal anggenipun ginakaken wekdal ingkang Allah paringaken dumateng kita sedaya. Ibu bapak lan para sedaya kula hormati, kula lesowan rada telat tapi ting Joko biasanya kebak, saniki mboten kebak. Kula kuatos gek kliripen mercon. Kula blas mboten ningali TV, blas. Dadi mboten ngerti perpindahan waktu saka wetan ulun, tidak melihat. Enggak penting. Tapi ibu bapak lan para sedherek kula hormati, kathah tiyang Islam ingkang boten paham bahwa tahun Masehi sakniki tahun 2023 Masehi itu adalah tahunnya orang-orang Nasrani yang itu ditetapkan atas nama Isa Al-Masih Ibnu Maryam. Jadi itu tahunnya orang Nasrani. Tahunnya orang Islam itu tahun Hijriah, diawali dengan bulan Muharram. Tahun Masehi dimulai dengan bulan Januari, sudah lebih lama. Nabi Muhammad SAW miyosipun 571 Masehi. Mila dipun wastani Nabi ingkang pungkasan, Nabi yang terakhir, Nabi di zaman akhir. Itu Nabi Muhammad SAW. Lah Nabi Isa alaihissalam itu bukan 25 Desember, bukan 1 Masehi, tapi 5 sebelum Masehi. Bila ibu bapak lan para sedherek kula hormati, tiyang Nasrani remen kepara matur nuwun dhateng tiyang-tiyang Islam ingkang sampun gegap gempita merayakan tahun barunya. Parangtritis malam 1 Januari itu pendapatannya tertinggi. Terus berduyun-duyun, bukan hanya orang Jogja, piyai saking Jawa Tengah nggih Somorawo datang Parangtritis sampai
Jalan Parangtritis biasanya dibuat satu arah. Namun idul, nek idul kali ngaler, niku mangke krodit bisa macet, dipecah dibelah. Dan saya pernah mencoba melihat gimana kok pendapatan di ternyata memang betul. Menungso niku banyu mili, kabeh bayar mung ajeng raut pasir. Sampai pagi sampai lusuh. Allah Subhanahu wa taala dawuh wonten Al-Qur'an surat Al-Baqarah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walan tarda 'anka al-yahudu walan nasara. Lan wong Yahudi lan Nasrani iku ora bakal ridho, ora bakal rumangsa cukup dengan keyakinannya, hatta tattabi'a millatahu, ngantos dumugi tiang-tiang Islam menika mengikuti agama mereka dengan berbagai cara. Nek kurang menarik digawe piye bisane ben wong do tertarik. Wiwit zaman penjajahan sing jenenge mercon itu cara untuk menarik massa. Mubadzir itu pemborosan. Tiang Islam menika diiming-imingi, bukan dibujuk, diiming-imingi ben tertarik supaya menjadi tertarik. Bila mereka berterima kasih sudah merayakan tahun barunya. Apakah di gereja ada kegiatan ritual? Tidak ada. Apakah di gereja ada kebaktian berkenaan dengan tahun baru? Tidak ada. Apakah ada misa? Juga tidak ada. Ananging di luar orang-orang Islam merayakannya luar biasa. Ini udah dicek mayoritas di Islam, sebab pancen sing paling akeh tinggal di wong Islam yang tidak begitu paham. Seminggu kepengker penjenengan preso, ternyata ketika Natalan sholawat Nabi dilantungkan di gereja. Boten pikantuk kiriman YouTube Ibu Bapak. Waduh, pakai sholawat Nabi di gereja dalam rangka perayaan Natal, orang-orangnya pakai jilbab. Luar biasa. Mereka itu membujuk bagaimana menjadi tertarik dengan kegiatan itu. Niki ayat itu magepokan kalian bahwa orang Yahudi Nasrani itu tidak pernah akan berhenti untuk orang Islam itu damai tenang sampai mereka mengikuti agama Yahudi dan Nasrani. Terus dengan berbagai cara. Ora apa-apa. Nek kafir syahadat meneh. Nek murtad syahadat lagi. Sampai seperti itu. Kami tidak menolak dengan yang namanya tahun Masehi itu lebih dulu, dan kalender internasional itu menggunakan yang ini. Januari, Februari, Maret, April dan seterusnya. Tidak menolak, tapi kita memiliki tahun sendiri, yaitu tahun Hijriah yang diawali dengan Muharram dan Muharram lan sakiturutipun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika wonten setunggalipun hadis, "La tattabi'anna sunanan ladzina min qablikum." Yakti temen wong-wong Islam iku bakal melu-melu la tattabi'anna
sunanan ladzina min qablikum, mengikuti tradisi-tradisi, mengikuti kebiasaan-kebiasaan orang-orang sebelum mereka, termasuk kebiasaan Yahudi Nasrani. Bagi orang yang tidak pernah ngaji, tidak pernah mendalami agama, tidak pernah mempelajari agama, sing penting Islam KTP-ne tok. Shibron bi shibrin, sejengkal demi sejengkal, melu sithik dianggep ora apa. Ziroan bi ziroin, sehasta demi sehasta, ngantos dumugi paribasane mlebu ruang kamar napa bojone, lubang biawak pun diikuti. Kadang-kadang itu diikuti terus. Kula yakin ibu bapak lan para sedherek kula hormati, panjenengan tiang-tiang ingkang imanipun teguh, imanipun bakoh, tidak gampang terpengaruh dengan tradisi-tradisi yang tidak Islam, tidak gampang terganggu dengan perilaku-perilaku yang tidak cocok dengan ajaran Islam. Sudahlah, mila ibu bapak dan para sedherek kula hormati, ini menjadi keprihatinan kita semua. Bahkan kalau memang di masyarakat itu sudah menjadi mayoritas, itu mengikutinya itu nanti akan menjadi totalitas. Misalnya seperti di Kalimantan, di Singkawang, Kalimantan Barat, itu sudah sampai seperti itu. Orang Islam ada, tapi kalau nggak ikut-ikut seperti itu, minoritas akan menjadi terpojok, akan menjadi tersudut. Milo, kita teguhkan diri kita, anak-anak kita, cucu-cucu kita menjadi generasi yang kuat, generasi yang bakoh. Kados pundi anggenipun kita sedaya menika mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan sunnah alladzina min qablikum, bukan kebiasaan, bukan tradisi yang dibiasakan oleh orang-orang selain Islam. Sebab tradisi-tradisi yang tiang-tiang menika biasa akan menarik ibu bapak, menarik, nyenengke, karena itu menjadi tradisi yang bebas. Opo-opo entuk, opo-opo ora dilarang. Memang jalan menuju neraka itu lebih banyak yang menyenangkan. Nek dalan menuju surga menika pancen rada rumit, rada banyak rintangan. Ibu bapak lan para sedherek kula hormati, ini yang kedua. Jadi tidak pernah akan berhenti. Lemila kula lan panjenengan sedaya ibu bapak lan para sedherek kula hormati, kedah dibangun, kita membangun tradisi, membangun generasi yang baik. Allah Subhanahu wa taala ngendika wonten ing Al-Qur'an surat An-Nisa ayat ingkang kaping 9. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan di'afa. Lan kudune sliramu kabeh iku padha wedi, sama ajrih, menawa ninggalke generasi sak mburimu itu generasi sing lemah, generasi yang loyo, generasi yang tidak berdaya. Ibu bapak, kula sumerep gambare kepala BKKBN, foto kalian
Pak Gubernur diisi Sri Sultan, Jogja bebas stunting. Jogja menjadi kota pelajar. Jogja menjadi kota budaya. Terus wiwit dinten Ahad kepengker. Sampai ada berita orang Jogja nggak usah keluar. Wisatawan dari luar meludak. Hari Ahad tanggal 25 Desember Ahad. Kulo niki peresan ceramah di Hotel Ritz. Saya putar cari tempat parkir, masya Allah, penuh. Niku rak jejel kali Jogja City Mall di Jalan Magelang mriku. Masya Allah luar biasa. Parkir mon kebak gantek mumet golek parkir. Sampai lama nggak ketemu dinggon sing kosong. Aja mlebu gitu. Oh, tadi malam juga. Jogja itu menjadi kota yang betul-betul orang itu pengen pindah Jogja. Jogja berarti nyam-nyam. Nyaman apa nyaman? Jogja berarti nyaman. Jogja itu indah. Jogja itu kota budaya. Jogja itu orangnya ramah-ramah. Jogja itu menjadi barometer kecerdasan. Ibu-ibu preso. Wong-wong sing do pinter-pinter niku, sing do dadi pejabat niku, sing akeh digembleng teng Kawah Condro Dimuka niku teng Jogja. Gunung Merapi kok Kawah Condro Dimuka. Iki menteri-menteri niku kuliah do teng UGM niku. Presidene jarene ternyata Jogja itu menjadi kota yang luar biasa. Kota untuk gembleng kader-kader ini menjadi kader-kader militan. Bocah niku nek sekolah teng Yujo iku Bapak, oh jenenge niku wis ampun kuliah no dilek UGM. UGM itu di Jogja. Nama Jogja itu luar biasa. Milo, kula lan panjenengan sedaya menika didhawuhi jangan sampai meninggalkan generasi di belakangmu itu generasi yang lemah. Lemah di bidang apa? Satu, lemah di bidang ilmu. Pura itu artosipun nalaripun kedah sah. Jangan sampai menjadi generasi yang lemah. Sebab ibu bapak lan para sedaya kula hormati, tinggal dhewe niki nek kula lan panjenengan sedaya menika ngraosaken nek nalare apik, uteke apik. Niku bocah niku kedepannya itu jadi baik. Kula asring matur al-ilmu nur. Ilmu itu bercahaya. Orang berilmu itu masa depannya bersinar. Bersinar niku rak terang to itu. Bersinar niku cekrok. Bersinar niku jelas. Jadi ini tidak boleh lemah. Nek lemah akhiripun melu-melu, napa? Mudah terpengaruh. Dijak ngalor melu ngalor, dijak ngidul melu ngidul, ngetan melu ngetan, ngulon melu ngulon. Ini generasi. Berarti harus dibangun, jangan sampai memiliki generasi yang
Mila ibu bapak, alhamdulillah kelolaan panjenengan sedaya menika dados tiyang ingkang dipun takdiraken dening Allah gesang wonten ing Jogja. Orang-orang menjadi pinter justru belajar di Jogja. Ilmu kesemestaan, bukan hanya ilmu agama, berbagai ilmu. Terus yang nomor kali ibu bapak lan para sedaya ingkang kula hormati, kula lan panjenengan sedaya menika mesti membangun bagaimana generasi kita ini bukan hanya kuat di bidang ilmu, ananging menjadi generasi yang kuat di bidang ekonomi. Kula wong salwangsul matur magepungan kaliyan menika ibu bapak. Wong iki pinter dhisik gek sugih, apa sugih dhisik gek pinter? Nek pitik kali ndok niku dhisik pitik napa dhisik ndok? Ibu bapak, ternyata orang itu kan untuk bisa dia menjadi berkembang lebih bagus, nalari pancen kudu dhisik. Jadi nomor 1 iku ngilmu. Nek Nabi Sulaiman alaihissalam rumiyin rikala dipun tarosi Sulaiman, kowe nek tak kon milih ilmu apa bondo? Nabi Sulaiman itu milih ilmu. Nek ngilmune niku diparingke mengko bondo niku do melu ibu bapak. Ibu bapak, pancen ana kula matur ana wong sing ora sekolah ning bondone iso akeh banget. Ora sekolah. Ning nyomong siji loro. Ning sing do sekolah-sekolah nun sewu, sing do pinter-pinter, itu dia akan menjadi lebih cepat ketika dia mengelolanya dengan baik. Ilmune apik, terus secara ekonomi kuat. Nek ekonomine kuat niku dadi bakok. Ora sah keluarga, ora sah pribadi, negara nggih ngoten. Nek ekonomine kuat, utangnya sithik biasanya. Upama utang itu dalam rangka untuk menguatkan ekonomi. Kuwatul iktisadi, yang pertama kuwatul ilmi, yang kedua kuwatul iktisadi, kekuatan ekonomi. Wah nek niki wis komplit, kompak, pinter, terus mapan, itu bagus. Niku angel diugreh-ugreh niku. Nek bodoh gampang dakali. Orang ngerti jebedane krikil karo emas. Orang ngerti beda. Sing nomor 3 ibu bapak lan para sedherek kula hormati, kita desain anak-anak kita itu menjadi anak-anak, menjadi generasi yang memiliki kuwatul akhlak. Moralitasnya itu bagus, akhlaknya niku apik. Wong pinter, sugih, akhlaknya apik, niki nek bergabung luar biasa. Pinter, sugih, akhlaknya bejat, ngeri. Cuma pinter, iso gawe bom, duitnya oke, iso duwe modal bingung gawe bom atom, jebloke pisan niku iso do mati kabeh. Moral, akhlak itu harus dibangun. Bangun akhlak, bangun mental, bangun moral itu tidak bisa instan, butuh waktu. Gimana? Kebiasaan
baik itu harus dibangun. Mboten spontanitas dadakan. Kuwatul akhlak. Lah kados panjenengan sedaya menika akhlaknya bagus, ilmunya ditambah terus, ekonominya. Terus yang nomor 4 niki, kuwatul ijtima, sing kompak. Wong Islam niku kompak. Jangan sampai menjadi orang Islam gampang dipecah. Ya kaya wong salat manut imam. Nek imame rukuk ya melu rukuk, imame sujud melu sujud. Imame iktidal melu iktidal. Sebab imam memang sudah dipilih yang terbaik. Kompak. Terus kalau matur ning ngajeng wau, nek niku kompak ning sing ora bener. Mila asring kula matur, satu manusia yang buas, yang beringas itu lebih beringas dari 1.000.000 singa yang beringas. Sak yuta singa niku nek mangan wong sak yuta kuwarken kabeh. Nggih mboten? Ning menungsa sing duwe duit, pinter, tidak bermoral, niku nek jebluke bom siji wis 200 yuta mati bareng. Berarti dia lebih beringas dari 1.000.000 singa yang beringas. Kekuatan jamaah kompak itu harus dibangun. Kadang-kadang nuwun sewu ibu bapak nek nggon salat wis jamaah, nggon ngaji wis jamaah, tapi dalam hal-hal tertentu untuk diajak berjamaah sok rada angel. Ayo bareng-bareng. Jamaah di bidang ekonomi kadang-kadang sok angel. Nek diajak nanggon bank syariah utawi BMT syariah, kadang-kadang kula teng bank riba mawon. Kenapa tidak? Kenapa kita tidak mencoba hidup bebas dari riba? Niki ibu bapak, akhlaknya bagus, kompak. Sing nomor gangsal, kuwatul akidah. Akidah ini harus dibangun dengan lebih kuat lagi. Monggo ibu bapak. Di bulan awal di Januari 2023 kita coba bismillah. Kados pundi kita saged melangkah ke depan menjadi lebih baik lagi. Akidah. Lupa kok mboten akidah dhisik. 5 hal, kuwatul ilmi, kuwatul iktisadi, kuwatul akhlak, kuwatul ijtima, kuwatul akidah, ideologi. Ini bukan 1, 2, 3, 4 tapi sistem. Sistem niku kudu mlaku bareng. Bareng-bareng ning mlaku. Lah nek ngenteni siji-sijine mangke terus telat. Pokoknya bismillah, dengan akidah yang kuat, dengan akhlak yang kuat, insya Allah ilmu akan menjadi kuat, ekonomi akan menjadi kuat, dan jamaah kita akan menjadi kuat. Lah kalau orang Islam itu memiliki kekuatan yang seperti ini, ambok sidik mau nampuh ibu bapak. Kados tiyang Qatar niku jumlahe sithik, ning ampuh wong kabeh kuat kok. Ekonominya kuat, akidahnya kuat, ora ono kok bal-balan kok pembukaane nganggo maca Quran ndak ada. Karena memang kuat betul. Insya Allah akan diperhitungkan, sidik diperhitungkan, tapi kalau banyak kok didukung dengan sejumlah kelemahan, itu nanti akan
dipandang sebelah mata. Singa akeh ning ompol kabeh. Wis ora medeni. Wis ora duwe kuku. Singa itu menjadi berani ketika dia memiliki kuku yang tajam, taring yang kuat. Ning nek wis ora duwe nuwun sewu, karo kucing mon isih serem kucinge. Maka kita mestinya menjadi orang yang memiliki kekuatan yang komplit. Ibu bapak, hamonggo mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya kanthi tahun baru 2023. Sekali lagi kita tidak menolak tahun baru ini, tapi kita mengingatkan bahwa kita punya tahun hijrah, dan ini dijadikan juga sebagai momen awal untuk perbaikan diri kita. Kula mirang sithik wau saking Pak Juwandi, kita mencoba evaluasi yang telah lalu, kita koreksi kekurangan-kekurangan kita lihat apa yang mengantarkan diri kita menjadi semakin baik, itu ditingkatkan. Sehingga kula lan panjenengan sedaya menika dados tiyang-tiyang ingkang beruntung di setiap waktu. Mangkana yaumuhu khairum min amsihi fa huwa rabbuh. Sing sapa wonge dina iki luwih apik katimbang dina wingi, diarani wong sing beruntung. Mangkana yaumuhu mithla amsihi, sing sapa wonge dina iki padha karo wingi, jenenge rugi. Rugi waktu, rugi tenaga, rugi pikiran, kepara ngantos dumugi rugi modal. Sing sapa wonge dina iki kok luwih elek katimbang wingi, bangkrut. Rugi manapun ngantos, apalagi bangkrut. Orang Islam harus beruntung, pancen beruntung. Kesandung kukune coplok mon isih alhamdulillah mung coplok. Ora petil sih. Nggih mboten. Jadi selalu beruntung, selalu alhamdulillah. Mugi-mugi sehat terus, ibadah jadi lebih baik dan lebih sempurna. Makaten ingkang saya kula aturaken mugi-mugi manfaat. Kirang langkung nyuwun pamunten billahi hidayah wa taufik. Waridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.